Ukholo elizibiza ngokuthi imali bongwe izwi lokuphila liphethe idlalade lalo elitsha. Untungameli Nkomo weStudio 7 usethulela lolu daba ngugcweleyo. Idlalade leli lilengoma ezilithumi lanye. Nangu umkhokheli weqembu. Mina ibizo lami nguMalibongwe Thuma. Buya eTholotsho esigabeni saseJalume. Ngakho emculweni safika ngathi ngiqale nje ukulungiselela isidi leli eliphumileyo mhla ka-25 November ngo-2019. Ngakho isidi labe lisiyaphuma last year 2020 kokwaphuma khona isidi ngisangofufusayo nje kule ndima. Njengabaculi bemathebelelendi abanengi uJuma leqembu lakhe bacula bekwele South Africa. Le yiyo eyisihloko sedlalade. Tholakala njani idlalade Juma? Abangabe befuna i-CD bengangithinta kule number 0849753944. Ngiphinde ngiyibize njalo 0849753944. Abantu bengicela ukuthi bethenga ama-original. Abalandeli ubachiyela waphi amazwi? Elishela abalandeli ushanyishanya lithi abantu abaphephe kulolu bhubhane osolubhahile, kabaphephe sibili bekwazi ukuthi balandela konke ukuthi abekwenze kwenzela ukuthi bephile bengaziboni sebesengozini yalolu bhubhane. Ngiyabonga. Uphuma-ke enkundleni uMalibongwe Juma leqembu lakhe leMalibongwe izwi lokuphila ngale. Noma